Kan caan a kal pah ko nain kanmah biakinn si ko caah khan saupi peh khawh si ko caah khan tlawmpal te caan ka van la ve lai. Ka hmanh ah sia cung meisetnak kan tuah cang i hika hin a member a simi zong nan um lai. ICBC ah pastor caan tling in a ṭuan peng mi si. Nih hi atu lio i ICBC le CEBC cu America i Laimi Khrihfabu za lian cem si. Khrihfabu lianpi hna i va ṭuan ah khan hei uah pah zong ah khin an mawh lo ti zong ding khi va seng hnga nain anih hi pastor te kan i pehtlaihnak zong ah nem tuk i aw hrim a nem ning hrim zong hi thawngṭha chim zong nan theih la, a chim cia mi zong ah khan nan theih cang lai i pastor te lakah hin cun nunnem lei le toidor ah hin cawn awk tak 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 timi zong kha van chim kan duh i amah hi minister council ah hin secretary ṭuan lio mi zong si ti zong kha cucu van chim kan duh i Reverend Dr. Lal Cung Awi si. Cun a donghnak te van chim ka duhmi cu hlai kan uar ngaimi Rebecca Fanai a sakmi teitu kan si lai timi kha mah kha amah hi a phuahtu si timi te kha cu zong cu nan theih awk si ko rua tiah ka ruah i Laimi hla roling a kan phuah piaktu zong si. A dang a phuahmi tu cu ka thei lo la kha hla kha cu keimah zong nih a uar zong ka uar i nan uar cio lai ti ruahnak ka nei. Tu cu ka bia sau lai caah khan cu vial siseh law kan dihlak in sia cung siseh hmangtu thiang thlarau sawmnak kan zabai beng hna usih. A sunglawi tukmi nihin Pastor Appreciation Day Special Sunday ah kei zong nan sin te ah caan rak hmang kho dingin Khrihfabu nih zawnruahnak le dawtnak te he nan ka sawm i Pathian lamhruainak thawngin nan sinah ka rak phanh khawh ve caah hin hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat. Khrihfabu nih hi bantukin kan cungah zawnruahnak le dawtnak nan ngeihmi cung hrim zong ah hin ka lawm tuk ti zong hi vun chim ka duh i kannih hi atu sia bawi zong nih a vun chim bantukin Khrihfabu ah ICBC Khrihfabu a ṭuanmi ka si i ka ruan ka rianṭuan ṭi hawi zong hnih thum deuh te zong kan si ve i nihin bantuk Pastors Appreciation Day hna i CCBC nih nan sin te i pum ve dingin nan rak ka sawmmi hi ka hawile zong nih hin an ka lawmhpi ngaite. Keimah zong minung sinak cun ka uar ngai ka ti lai cu. Khi hi bantuk in ka sawm hi ka lungsi tuk timi te kha van chim ka duh i hika hin ka rianṭuan ṭi hawi a simi hna hika siabawi siseh, siapum siseh, hi bantuk te hin Khrihfabu nih nan rak dawt hna le nan rak conglawmh hna mi ka hmuh tik zong ah hin an rianṭuan ṭi hawi pakhat dirhmun hin ka lungtling tuk, ka lawm tuk. Minister Council ah rianṭuan ṭi chungtel kan si hna i hi chungah nan pastor te hi keimah hi cun neih tein zing le zan a ṭhu dir ṭimi cu kan si lo nain hi bantuk alang in ka rak hmu hna, ka rak theih, an konglam ka rak theih hna le ka hmuh tawk hna tikah ahhin zumhawk tlak sal ṭha Pathian nih thluachuah a kan pekmi hruaitu ṭha an si i hi bantukin Khrihfabu ṭha hi ka hin hmunkhat te ah Bawipa rian nan ṭuan ṭi hna i Khrihfabu zong nih nihin bantuk hna i conglawmhnak hna nan tuahpiakmi hna hi Pathian hrimhrim zong a lungtling lai, aa lawm lai tiah ka ruah i Church chairman zong nih hramthawknak ah a vun rel cangmi Bible caang kha kuatkhatnak Peter a ngan panga chungah khan fiang tein a timi cu nan sinah nanmah an hruaitu, nan sinah an hruaitu hna le an cawnpiaktu hna kha upatnak pe hna u. An rian an ṭuan ruangah khan upatnak sang bik le dawtnak ngan bik an cungah langhter hna u, ngaih hna u ti a si. Mah cucu atu Pastor Appreciation Day hna zong a hung chuahnak zong hi a si lai tiah ka zumhmi si. I kannih Laimi tu cu kan thinlung hin i tlaihchan le i dawt hi kan thiam ngai ko na hin kan kaan kan dawt ti chim khi kai chuah khi a har ngaimi kan si. Mah cucu kan nupi le zong hi cheukhat cu kan dawt tuk ti kan chim ngam bak lo. Mah cun kei zong kaa tel ve rua ka ti. I Pastor Appreciation Day nan tuahnak zong hi a sau men lai lo. Atu in an chat chairman a chimhnak ahcun kum hnih hrawnghrang lawng a si. Kannih khi Khrihfabu hlun deuh kan si caah an tuahnak a saupi cang lai ti zong nan kan ruah khawh men. Kannih zong tukum hin a kum hnih lawng nak lawng bak si ve. Nikum ah khan an kan tuahpiak i kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih timi cu Pathian rian ka ṭuannak caantling in pastor ka ṭuannak hi kum 50 le kum nga leng a si cang a ti. Mah hi chungah hin nihin bantuk ka ton hi a voi khatnak a si ti cu. Amah ca zongah khan khi a rak sunglawi tuk. I Khrihfabu nih pastor te nan kan dawt tuk ko nain hi bantuk a hlei te appreciation vun tuah tikah khin pastor siseh chungkhar khar zong siseh thazaang tampi kan la ti khi ka hei chim duhmi si. Ni nan tuahmi hi Pathian hrimhrim zong aa lawm lai, Pathian hrim zong nih thluachuah an pek hna lai ti khi ka zumh ning zong a si. I Denver hi ka phanhnak a voi hnihnak a si i a voi khatnak cu 2016 ah khan a si. CBC USA BD meeting ah kan ra i zan ah meeting zan ah nan Khrihfabu ah kan rak i pum i ruah lo pin ka hawile nih khan hodah kan hruaitu kha rak si kha nakba nih thawngṭha na chim lai tiah a rak ti i nan Khrihfabu kan rak pum i mah zan ah cun thawngṭha tawite ka rak chim i ka chimmi kha nan hngal nan cing ti lai tiah ka zum lo, zeicahtiah keimah zong nih ka cing ti lo. I nihin ah hi bantukin nan Khrihfabu sinah ka rak phanh ṭhan tikah hin kaa lawm tuk. Nan biakinn zong hi tlukin biakinn ṭha Pathian nih an rak pek hna. Minung zong nan rak ṭhangcho ngaingai. Member hrim zong nan rak tam ngaingai. Cun pastor te nih Khrihfabu kong an ka chimh tik zongah zumhnak lei in siseh, rianṭuannak lei in siseh, cun lungrualnak le dawtnak lei zong in siseh, zohchun awk tlak ngaingai nan si ti kha ka hmuh i cucaah cun ka lung aa lawm ngaingai, Pathian ka thangṭhat tuk ti zong kha hun chim ka duhmi si. Hika ka rat tikah zahan a rak phan ding ka si nain ruah lo pin ka vanlawng an cancel i tuzing chom ka rak phan i hika hin rianṭuanṭi hawi siapum siseh, siabawi le cun Philippa zong nan lungre zong kan rak theih len hna lai, nan khuaruahhar len lai. Sinan Pathian lamhruainak thawng tuzing dam tein ka phan ṭhan i hika a hlei in siapum zong nih a rak ka don i a rak ka zohkhenh i hotel ṭha te zong ah nan ka chiah i ti le rawl khim te he ṭha tuk in nan ka zohkhenhnak cung zongah ka lawm tuk. Nihin zong Khrihfabu nih siseh, pumpak zong in siseh, dawtnak ka cungah laksawng te nan nan ka ṭhenhmi cung zongah ka lawm tuk ti zong kha sau nawn te vun chim ka duh i ka chim lai lo ka ti nain lawmhnak ah ka vun bet duhmi tu cu kaa theih ning ahcun Denver ah hin ICBC chungtel tam nawn an um i cu pawl cu kan i hmuh ti lonak hna zong sau i ka va kal lai i a cheu cu kum nga kum ruk an um cang, a cheu cu kum hnih kum thum an um cang i an um chung i kha caan vialte an cheuhra cheukhat vialte le thawhlawm kha ka khawmh lai, kaa tlimpi lai tiah ka ruah i atu hi CCBC chung te le nan rak lut dih ai. Cucaah cun ka lawng ten ka kir lai ti nak a si i hika hin keimah caah cun ka thla tla ngai te hawikom ṭhing zong tampi nan rak umnak a si ti kha ka lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi si. Inn hin ah hin zei kong dah ka chim hnga ti kha ka ruat i hika chat chairman zong ka chawnh tikah nihin cu na thinlung in khingrit in ruat hrimhrim hlah, zaang tein khing zaang tein na duhmi te kha zaang ol tein chim ko law a ka ti. Mah nih cun ka khing a ritmi, ka thil a ritmi kha a ka ṭhuh ngaingai i ka duhmi paoh, ka lungchung a chuakmi paohpaoh tu ka vun chim lai. Tawi tein, tawi deuh tein chim khawh ka vun i zuam lai. Ka vun relmi Bible caang zong kha ka hrilhfiah len ti lai lo, a sullam a fiang dihmi a si ko i Pathian nih a rian ah kawhmi hna nih an rak inmi, an rak tonmi kong kha Paul nih a tonmi kong hun chimmi te kha a si ko i a fiang ngaimi khi a si ko. Cucaah cun tampi kha kong zong kha chim kaa tim lem lo. A ngan a dammi pastor nih a ngan a dammi Khrihfabu a ser ti a si. Healthy clergy silo healthy pastor makes healthy congregations ti a si. Khrihfabu a ngan a dam khawhnak hnga ding caah hin pastor a ngan a dam a hau. Pastor taksa thinlung thlarau in a ngan a dam lo ahcun Khrihfabu zong a ngan a dam kho ve lai lo. Mah cucu Khrihfabu le pastor i pehtlaih ning a sining te khi a si. Cucaah cun pastor te hi kan dam bak. Pastor pakhat caantling in Khrihfabu pakhat a ṭuan vemi ka si tikah hin keimah konglam khi ka Khrihfabu sinah hin ka chim ngam tuk ka ka chim ngam tuk lem lo. A hlei in kan harsatnak deuh zawn te khi ka chim ngam tuk lem lo. Asinain nihin ni bantuk ahcun vun chim pah awk zong a ṭha ko tiah ka ruah caah khin thil fa tete pastor te nih kan tonmi chung i ruah awk ah vun hngalh lem lomi tete khi pakhat hnih te khi zaang tein vun chim kaa tim. Pastor te hi taksa in kan dam a hau, thinlung in kan dam a hau, thlarau in kan dam a hau. Kan dam lo ahcun Khrihfabu zong kha a dam kho ve lo ti kha a si. I pastor te cu minung kan si ve caah taksa in a nungmi kan si caah hin pastor tlam a tlingmi a chambau lomi hi cu an um lai tiah ka zum lo. A chambaumi law, a chambaumi lawng te kan si. A chambaumi lawngte ti hmanh khi si loin nihin ah pastor te kan sining te vun chim ka duhmi cu zum zumtu pakhat chungtel pakhat nangmah bantuk te kha kan si ve ti khi vun chim ka duhmi si. Covid a hung chuah lio ah khan kanmah Khrihfabu he kan i pehtlaihnak American Baptist Churches ABCGI timi nih kan theih loin kan inn hmai ah signboard pakhat an rak tar i Mirang holh in an ṭial i poster nganpi in Pastors are our heroes tiah an tar. Ka rel i kaa lawm tuk ko nain ka ning a zak. Ka lungthli te hin kaa phuhrung tuk. Zeicah kan ti si ahcun COVID kha COVID zawt kha ka ṭih tuk. Keimah lawng si loin ka ṭuan hawi pastor te zong kha COVID zawt he an ṭih tuk, an ralchia tuk. I kan rak i pum ngam hna lo i cu lio ah cun Khrihfabu sinah online in thazaang peknak kan chim i cu i kan chim bik cemmi cu ṭih hlah u ti kha si. Nan kan ṭih khawh ning hi le kan ralchiat khawh ning hi khuaruahhar khi si. Oh, pastor te hi mah bak hi kan si ko ti khi ka thinlung chungah hin um ngai. I kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh hi vawleicung taksa in a nun lio ah hin vawleicung nih a chuahpimi harnak tampi a ton ve tikah a rianṭuannak zong ah hin an kan cawnpiak lengmang mi cu past Bawi Jesuh Khrih hmanh nih hin amah tein rianṭuan aa tim lo. Rianṭuanṭi hawi aa thim hna. Cun rian a fial hna tik zongah hin pakhat lawngin a ṭuanter bal lo. pahnih pahnih ti bantukin a thlah hna. Zeicahtiah cun minung pakhat lawng hi ahohmanh kan tlamtlin lo caah khan tlam a tling lomi hna hi pakhat le pakhat i dirkamh kan herh caah khin Bawi Jesuh hrim zong nih hin a rian a rian a kan fial tikah pumpak in pakhat lawng in a kan fial lo. Hero bantukin minung pakhat lawng kha he ti ṭuan ding khin a kan fial lo. I bawm dingin, ṭuanṭi dingin a kan fial. I America ram ah hin pastor tampi kum fate in an rian in an chuahtak ti si. I pastor tampi an rian in an chuahnak bik a ruang cu anmah te lawng an ṭuan caah an um a har tuk. An li a leng tuk. Biaruah hawi an ngei lo. An thilrit ṭhumhnak hmun an ngei lo. Cucaah cun Khrihfabu pakhat i pastor pakhat lawng a ummi hrimhrim cu solo pastor an ti hna i an lung a leng tuk, an um har tuk. Khrihfabu nih Khrihfabu nih a velchum in kulhmi a si ko nain mizapi ca rian a ṭuanmi si ko nain a thinlung chung bia taktak va ruah awkah khan hawi a ngei lo. A dirhmun a theihpitu taktak kha an rak ngei tawn lo tikah hin an umhar an lilen celh loin American pastor tampi cu kum fatin hi a thong bakin pastor an rian an chuah ta. I kannih Laimi cu pakhat le pakhat a bu in um a duhmi kan si caah khin kan i ning deuh i umhar le len ruang ngai in pastor te rian a chuakmi cu kan um tuk lai lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw pastor pakhat lawng rian a ṭuanmi hrimhrim cu an har tuk. Nihin ah hin CCBC ah atu nan nih pastor te pahnih hmunkhat te ah rian an ṭuan ṭi tikah hin kei cu ka hmuh hna tikah hin ka mit siarem tuk, ka lung a tling tuk, ka lawm tuk. Atu zong an pahnih bak nih Khrihfabu pi hmai ah siseh, hika hin Pathian hmai mit ah siseh, rian an ṭuanṭinak le pakhat le pakhat cungah i theihthiamnak, i dawtnak an ngeih ning le an rian ṭuanṭi ning ka hmuh tik zongah hin kaa lawm ngai. Mah hihi Pathian nih siter a kan duhmi a si. Bawi Jesuh Khrih zong nih a zultu hna rian a fial tik hna tikah kha bantukin a fial hna ning bak kha zong kha a si tiah ka ruah. Cucaah cun CCBC Khrihfabu zong hin an van a ṭha tuk. Pastor te zong hi bantuk an hmunkhat te an ṭuanṭimi zong hi an van ṭha tuk. An thilri zong hi pakhat le pakhat zong an i chawng kho lai, an i theihpi lai ti zong khi ka ruat i hi zong hi lawmhnak hun chim ka duhmi a si. Hmun tampi cu pastor te hi an li a leng tuk. An thilrit ngai hi an theih thiam piak tawn hna lo ti kha hmuhmi a si. Cun pastor te hi Khrihfabu he thilrit aa hrawmmi kan si tikah khin voi tampi cu kan caah hin boundary timi khi ramri ngeih hi a har ngaite. Innchungkhur khar hi khua sami kan si. Kan innchungkhur khar le Khrihfabu rian kha ri vun ṭhen awk ah hin a har caan a tam tuk. Khrihfabu i thilrit zong kha a caan ahcun innchung ah kan rak phorh caan khi a tampi. Bianabia mi pakhat nih a lungretheihnak a kan ruah tikah kha a lungretheihnak kha kan thinlung a cam. A lungretheihnak kan tuarpi. Stress a ngei ngaimi nih bia kan ruah tikah khin stress kan, kan ngah ve cu. Mah ka kha kan i ṭinpi tikah inn ah mah kha inn leng ah chiah awk a ṭha lo. Cun Khrihfabu chungah khuakhan lai kan rel tikah Voi a caan ah i theihthiam lonak maw kan duh ning maw pakhat le pakhat vun i hmuh thiam lonak a vung um sual caan ah lungrethei deuh in kan vun um caan ah kha thil kha inn leng ah chiah ta awk a ṭha lo inn chungah kan i luhpi. Tikah a caan ahcun kan nupi le cung zong kan thintawi deuh caan zong um. Kan fale cung zongah kan awhran deuh caan zong kha a um. Sibawi zong khi an chim tawnmi cu sizung ah mizaw an va phan i dam duh ah asinain dam khawh lo in sizung ah an thi. Tikah innchungkhar khat an ngaihchia tuk an ṭap. I a zohkhenhtu hna sibawi te cungah khan a caan ahcun lungtlin lonak zong an ngei tawn ti si. Mah tikah khan an ruah thiam tawn lomi cu an ti. Sibawi pakhat nih a mizaw pakhat a thih tikah hin zeitluk in dah a lungkuai ti khi a si. Sibawi pakhat khi nih a zohkhenhmi dam seh ti duh tukmi a zohkhenh i a cheu cu a thla thla hna in a zohkhenh cu mu. A cheu cu a kum tiang hna a zohkhenh i dam lo in a thih tikah khan amah te lawng tawk he te ihnak khan te hna Jesuh khan te hna hin a va ṭap tawn ti si cu. Cucaah cun sizung ah mithi in um tikah a thimi chungkhur khar nih aw kan dawtmi a thimi a zohkhenhtu a sibawi te zong hi an lung a fak tuk ve ti khi kan thei hna lo ti si. Mah bantuk cun pastor te zong hi voi tampi cu Khrihfabu chung i ngaihchiatnak kan ton caan zong ah khin kha ngaihchiatnak hin kan lung a kan khuai tuk. Thi lo kan ton tik zong ah hin chungkhar tluk in kan ngaihchia. Tikah khin kha ngaihchiatnak khi a caan ahcun ri kha khi a har tuk. Mah cucu mah le pumpak Khrihfabu sinah hin chim hi a har ngai. Sinain mah kha tonmi a si tawn ti khi vun chim ka duh. Cun a pathumnak cu vun chim kan vun duh fawn rihmi cu rian America ram ah kan ṭuan tikah khin company nih sumla nikhat ah pariat maw pahra maw rianṭuan caan chiah a si. Cun private business a ngeimi zong nih mah le dawr maw rian te on caan ah khan va ṭuan i ṭin cun mah kha ngol si ko. Sihmanhsehlaw pastor te cu zeidah kan i dan deuh tiah ruah tiah ka ruahmi cu kan thluak he dinh caan a ngei kho lo. Mah kha Khrihfabu nih mate khan nan um lai tiah nan kan ti cu si lai lo nain zeiti khin dik kan thluak khi 24 hour bantuk khin on call a hngakmi bantuk khin kan thinlung um. Zan ṭim zongah doi hlan zongah Naite ah ruahlo pin kan Khrihfabu ah ngaihchiatnak kan tong. Chungkhar pakhat i an fapa te ruahlo pin zan ṭim ah inn ah a thi. Aa hngelhnak ten a thawl lan i mah cucu zinglei pathum le pali kar hrawng ah hin a pa nih fong a rak ka chawnh. Mah cucu ka phone kha mah zan kha silent ka chiah cingin ka thei lo. Zinglei pasarih ah ka tho i ka zoh tikah miss call voi thum bak ka hmuh. Zeidah si ka ti ka vun zoh cu kan fapa a nunnak ruah lo in a dih ko ti kha a si. I ka a ka a ka a ka call i ka tlaih voi thum tiang a call i ka tlaih lo tikah khan ka rianṭuan hawi pastor pakhat a hei chawnh i anih kha rak tlaih i a va phan. I kei zong ka thawng ka theih le cang anih cun ka va kal ve. I ruak te cu inn ah a rak um rih ko i kan ṭhu pi thla kan cam i kan a ruak kha ṭinpi a si. Mah tikah kha kan fapa te a kan thihtak ka ngaihchiatnak lawng kha si loin kha bantuk harnak an ton caan i an kauh caan i ka tlaih lomi kha an chungkhar nih an thei lai lo tu hi ka thinlung a fak tuk. Zinglei pathum le cheu hrawng an ka chawnhmi ka tlaih khawh lomi kha ka, ka lung a fak tuk. I kha bantuk tete kha thil fa tete khi pastor te nih hin kan tong tawn ti khi vun chim ka duhmi si. Cun a palinak vun chim ka duhmi cu emotion. Emotion timi hi thinlung i pehtlaihnak hi a si. I peh Khrihfabu rianṭuannak siseh, bu rianṭuannak siseh, innchungkhar khar siseh, zeizong vialte hi a ngaingai ahcun thinlung i pehtlaihnak lawngte, emotion he a pehtlai dihmi lawngte khi rak si. I pehtlaihnak a dam lo ahcun zei tuahmi hmanh khi sullam khi a ngei a voi tampi a ngei tawn lomi khi lo. Bianabia pastor pakhat le member pakhat kha i theihthiam lonak um sual ahcun zarhpazing i zeitluk i thawngṭha ka chimmi zong kha anih a caah khan cun sullam ngei kha si ti lo kho men. Cucaah cun thinlung lei i pehtlaihnak relationship kha a biapi tukmi kha a si. Relationship i pehtlaihnak dam kha a rak biapi tukmi kha a rak si. I voi tampi cu mai bantuk i pehtlaihnak ah hin pastor te kha khani khan a kan khuhnenh tawn i lungretheihnak kan ton caan zong kha bantuk kha caan saupi kan tuar caan khi a um tawn. I mah hin pakhat te pastor ca siseh Khrihfabu le chungkhur khar cio ca zong ah hin a herh rua tiah ka ruahmi pakhat a um i mah cucu zeidah si ti siah cun cauk pakhat Edwin Friedman nih a ṭialmi A Failure of Love timi kong a si. Mah te cu kan vun hrawm hna hmanh lai. Edwin Friedman timi cu family therapist a si, cun organizational consultant a si i Khrihfabu cun bu cun innchungkhar khar kong ah cawnpiaknak ah a minthang ngaimi a si. Mah pa nih cun a cawnpiaknak le research a tuahmi a hmuhtonmi vialte kha cauk in a ṭial i a cauk min ah hin a failure of love tiah a ṭial. Mah cucu zeidah a sullam si ti cun nerve timi cu nan hei theih dih ko i kan thluak khi kan thluak hrampi kan kan thluak thahripi Joyu khi nap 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 jo timi kawl holh le nap jo timi khi a si. Kan kan khuaruahnak kan thluak kan khuatuaknak a kan control tu khi a cawlcangtu khi nerve cu si. Failure timi cu a rawk asilole rian a ṭuan kho lo asilole a hit a ṭhum kan khuaruahnak thluak pi a vun ṭhom caan rian a ṭuan khawh lo caan he a um tawn ti si innchungkhur khar zongah Khrihfabu zongah mah cucu zeitik ah dah a si kan ti si ahcun emotion a ṭhawn tuk caan ah khin a si ti si Bianabia innchungkhur khar ah nu le va daw tein an um ko hnga chungkhur khar rawl an ei cuahmah ko hnga na cucun kha kan kan tuah lai tiah an i ceih ko hnga mah cucun thil pakhat te a hung chuak lai i ruah lo pin pakhat nih biafak a hun chim sual ahcun kha i tinhmi kha vun philh sual in kha a hung chuakmi bia ruangah khan tlolh a fawi te. Kan innchungkhar khar kong pakhat te ka vun chim hmanh lai. Kum a sau tuk cang kan fale an no lio a si. Voikhat cu khuachung ah kan leng lai tiah kan nupa fur kan i ceih. Lunglawm tim nuam ngai in kan i tim. Kan vun i ser i mah cun kan nu nih khan zeidik a hung ti a vun ka zeih sual ko cu a hong zai ka ti lai cu mah kei zong nih khan mah kha a hong zai mi te kha daih ko loin ka vun leh bia kan vun el sual i mah cun ah kal hlah usih kan ti kan fale cu an ngaihchia ka fapa upa bik khi tlangval hnik cang apeng apeng nih khan vanpang vanpang ka ti ko lai cu kan innka inn innchung le innka pakhat kha a thinhung tuk i a thongh ko cu. A thongh mah ti he dep hi. Ka ningzak tuk zeiti tu awk kha ṭha lo i Bawi Jesuh Khrih le a zultu hna Bawipa zanriah an hmannak hmanthlak kha ka va cawk i mah cu hmanthlak cun mah cu a kuakmi cu a thonghmi cu ka benh. Atu tiang ka benh ko. Ka ning a zak. I a failure of nerve timi cu emotion nih GC ca kan i tinhmi tuah kan i tinhmi kha tuah thiam loin kha lawlawse a hong cangmi ruangah a kan nenhmi kha kan thluak cawl kho lo na kan tuahmi kha a si. Khrihfabu zong voi tampi an buai tawnnak cu a failure of nerve timi kha a si. Aho Khrihfabu hmanh hi meeting kan tuah lai, khua kan khang lai, kan i si lai, kan i ṭhen te lai tiah hohmanh thawk mi um lai lo. Sihmanhsehlaw voi tampi cu ruah phak loin lung i hmuh lonak, i siknak, emotion a hung san tikah khan Pathian nih siter a kan duhmi kan mission tu kha ruah loin khatu nih control lo khan kan tonmi lawlawse piahtana kha a kan uk sualmi kha kha caan ruangah khan harnak kan ton tawnmi kha si. Cucaah cun Edwin Friedman nih a timi cu cucaah cun nu le pa zong nih siseh leader zong nih siseh kan herhmi cu Anih a biafang hman ning cu well differentiated leader. Thil hi thil kan ton lio caan ah hin zeidah kan tuah awk si timi ṭha te a thleidang khotu hruaitu ṭha, nupa ṭha, cawnpiaktu ṭha si kan herh. Mah cucu mah cucu anih biafang a vun chimmi cu zeitindah a si ti si ahcun non anxious presence. Anxious timi cu he thinlung lau i um i i vangh i khuaruat kho lo i i lawngh vamh khi i seih. Mah thinlung lau i um ahcun kan khuaruahnak nih a kan chuahtak cang. Kan khuatuak ning kha present a si ti lo. Sianginn kan kai i kan hmet lio ah Kawlram ahcun kan min an vun chim i Sibaresia kan ti tawnmi khi Mirang Mirang English caan kan cawn caan ahcun kan min an vun kan au ah khin present kan ti hna. Present kan um in khan chungah kan um tinak kha si. I kan thinlung zong um, kan khuaruahnak zong um, kan mipum zong um. Tikah non anxious presence timi cu kha bantuk emotion a hung chuah caan ah thil pakhat khat a hung chuah caan ah kan khuaruahnak te kha lau lo ding. Sihmanhsehlaw kha tonmi chungah khan present kan thinlung zong in kan khuaruahnak zong kan mipum zong in um ding ti kha a chim duhmi khi a si. Emotion ti tikah harnak, fahnak, ngaihchiatnak ton lio caan zongah khan kan thinlung hrimhrim zong in tuarpi, kan mipum hrim zong in present si. Cu lio caan ah non anxious lau lo ding kha khakha Edwin Friedman nih a kan cawnpiakmi te vun chim ta ka duhmi si. I pastor te hi mitchambau kan si. Mitchambau kan si lawng hmanh khi si lo khin zei he dah kan i law tiah cun pastor le innchungkhur khar a har tawnnak cu thlalang thlalang inn chung i a ummi he an i lo an ti. Thlalang cu atu mah hi pulpit hi thlalang si kaw nan rak zoh tikah ka lang cu mu. Mah bantuk khin mi nih hmuh deuhmi a si tikah hin kan tlamtlin lonak zong kha hmuh khun a si. Kan chambaunak zong kha hmuh khun a si tikah khan mah zong kha a har ngaimi khi a si. Cucaah cun pastor le a chungkhar hi taksa thinlung thlarau in kan damnak hnga ding caah hin Khrihfabu nih hin nan kan bawmh hau. Nan kan dirkamh hau. Nihin bantuk thazaang nan kan pek bantuk hin thazaang pek. Reverend Tian Lian nih a kan chimhmi pakhat ka duh ngaimi cu pastor te dirkamhnak ah a biapi ngaimi pakhat cu voikhat cu thawngṭha ka chim i ka ṭin bak ah nu pakhat nih saya ni na thawngṭha chimmi te cu ka thinlung a ka suk tuk ka lawm tuk te a ṭial i mah kha nih khan zarh khat chung ka tha a ka tlunter ee. Thazaang i pek i dirkamh timi khi zeipi khi si lo. Ka bia ka khat te khi si ko. Mithmai panh te i i zoh hna khi a rak si ko. Telephone voi khat chawnh hna zong khi a rak si ko. Zeipi khi a rak si lo ti zong khi vun chim ka duhmi a si. I pastor te hi mi tlamtling lo kan rak si. Asinain mihi mi tlamtling lo kha Pathian nih hin a Khrihfabu a thianghlimmi a pum ca rianṭuan ding hin a rak kan timh hrimhrim ve ko. A tlamtling lomi kha a tlamtlingmi a thianghlimmi caah hin ṭuan dingah rian a kan fial ve ko caah hin nihin ni tiang zong hi pastor te zong hi a thiangmi bu Khrihfabu ah hin Bawipa rian ah kan dir khawh ve nak khi a rak si ko. Kan tlamtlin ruangah khan a si hrimhrim lo. I sihmanhsehlaw kan tlamtlin lo ruang tu ah khan a kan thim khunnak tu zong kha a rak si ve. Kha kan tlamtlin lonak kha i hngal in amah sinah kun chinchin dingin amah sinah khan thazaang la chinchin in kan santlaih lonak le kan ṭhat lonak le kan derthawmnak kha a sunparnak tu ah lang chinchin ding tu khan siter kha a kan duhpiakmi kha kan si ko. I Paul zong nih hin a rianṭuannak kong a hei ruah tikah hin kannih cu a ti Pathian nih nauta bik ah hin a kan ser ko rua. Puanchia bantuk kan si caan a um. Hnawmtin phor kan si caan zong hi a um. Vawleicung i harnak a tonnak le a chambaunak lawng kha si loin amah hrimhrim voi tampi cu intuarnak a ton ca zongah khan hi bia hi a chim ṭheo lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw kha bantuk tu nih khan Pathian nih a sunpar liangngannak ca tu ah khan a rak hman chin tawn ti zong kha kan hmuh. I voi tampi cu an ti pastor te hi na dinnak le na felnak le hawi he nan i lawh lonak lawng te deuh na chim ahcun mi mi kha impress na tuah hna lai ti si. Ah, a men lo anih cu hawi he an i lo lo a men lo an in ti lai. Impress na pek hna lai. Asinain na bia an theitu nih khan ah anih cu siok a si ko cu ta sinain kei cu ka ti kho bal lai lo tiah an ti lai. Asinain na chambaunak, na derthawmnak kha an in hngalh i kha na derthawmnak zawn le na chambaunak zawn te ah Pathian sunparnak a langhnak zawn te le Pathian naa bochannak le Pathian he nan i pehtlaihnak zawn te tu kha an hmuhmi tu nih khan inspire a tuah hna lai. Impress tuah le inspire tuah ti kha aa lo lo. Cucaah cun voi tampi cu kan chambaunak le kan tlamtlin lonak tu nih hin mi nun ah rian a ṭuan i mi tu kha inspire kha a rak tuah tawn ti a si. I Pastor Robert Murray timi pa hi a hlan ah Scotland Dundee khua i St. Peter Khrihfabu ah hin pastor a rak ṭuan. A Khrihfabu le a khuami a pawngkam kong a ruah hin a lung a fak. Ani hi mino te a si. Thawngṭha chim zong a thiam tuk, caṭial zong a thiam tuk, hlaphuah zong a thiam, music zong a thiam. Capo sei zong a thiam, lentecelh zong a thiam. A Khrihfabu a hruai hna. Kum nga chung a hruai hna. A Khrihfabu an i thleng kho lo. A duh ning in tlam a tling kho lo. Sihmanhsehlaw cu kum nga chungah cun mitthli tla in khukbil in thla cam zungzal. I voikhat cu sibawi te nih an check i na tak ah damlonak a um, damlonak kan hmuh an ti. Hika hmun ah hin kan in damh khawh lai lo cucaah cun ramdang ah na kal a hau, ramdang ah naa thlop a hau. Cucaah cun ramdang ah Europa si i thlop ah a kal. Kha an pastor pa a dam lo tiin theih tikah khan Khrihfabu an lungre a thei, an khuaruah a har. Amah zaka ah hin mino te pakhat pastor WC Ban timi pa hi an lak. Cu pa nih cun zarh fatin te thawngṭha a chim. Zarhkhat hnu zarhkhat hi minung an lung aa thleng thluahmah. An nun aa ser thluahmah. An Khrihfabu dihlak ah revival a tlung. Ṭhangphawhnak a tlung. An khua ah ṭhangphawhnak a tlung. Cuticun si a va thlop hnu ah Pastor Murray cu a tlung ṭhan. An Khrihfabu a zoh hna tikah khan a luancia kum nga chung thla rak cam mi kha tlam a hung tling ti kha hmuh. Alo kum thum chung a nung rih. I kum thum a nun hnuah a no lio tiah Pastor Muria cu Muri cu a thi. I cu St. Peter i an va kal fatin fate hi khoika dah Pastor Murray a zung khan te si tiah an ti tawn i a zung khan te cu an va zoh tawn ti si. Cuka cun rian a ṭuantu nu pakhat nih a va zohmi hna cu a ti tawnmi hna cu kha Pastor Murray a rianṭuannak hmuh nan duh ahcun hihi a si an ti. Hika cabuai cungah hin ṭhu an ti. Na khuk i bil. Na kut kha cabuai cungah chia. Na kut cungah khan na mitthli dor kha thla law thla cam. Mah cu Pastor Murray a secret cu a si tiah an ti tawn. Pastor Murray a rianṭuannak kong an chim tikah hin a dam lio le a ṭhawn lio le a thil ti khawhnak nak hmanh khan a hun dam lo caan ah khan Pathian sunparnak kha a cung a lang ti kha kan Cucaah cun Pathian rianṭuantu hna kan tlamtlin lo le kan chambaunak zawn te tu zong khi a caan ahcun Pathian nih a sunparnak ah hman tawn dah kaw kan chambaunak zong kha Pathian nih a caan ahcun a sunparnak ah hman tawn dah kaw ti kha Khrihfabu pi sinah thazaang vun in pek kan duhmi hna a si. I Henry Nouwen timi pa nih hin Wounded Healer timi thla cauk a rak ṭial i Wounded Healer timi cu thinlung a kuaimi damtertu ti si. Mah cu thinlung a kuaimi damtertu timi cu Bawi Jesuh Khrih kha a chim duhmi a si. Bawi Jesuh Khrih cu a nunnak hin voi tampi a nun ah hin a thinlung hi sukhawnnak hliamhma a tuarmi a si ti. Sihmanhsehlaw cu hliamkhuainak le harnak a tonmi tu nih khan minung tampi caah damnak a pek hna. Taksa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak a pek hna ee a ti. Cu bantukin a ti. Anih nih a ti vemi cu a kuaimanmi vawleipi hi a ti. Fimthiamnak men in cawnnak men khin cun manual hitihin tuah ding timi phunglam men in a damh kho lai lo a ti. A kuaimanmi vawlei cu a ti. Pumpak cio i thinlung kuaimannak lawnglawng in tongh ding a si ti. Broken world is to be in touch with our own woundedness tiah a ti. Mah cucu pastor te i kan nun si kan sinak zong kha a si i cute zong cu Khrihfabu zong nih kan theihpi law pastor zong nih hin thazaang laknak a hmang chin ko si law ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun dawtmi nulepa hna, u le nau hna, fale hna, atu cu a donghnak a donghnak lei ah ka bia ka vun fun lai i ka biafunnak ah vun chim ka duhmi cu vawlei ah hin ahohmanh tlam a tlingmi kan um lai lo. Asinain kan i dawt ahcun zeizong vialte hi aa dawh ko. Zeizong vialte hi aa rem dih ko dah kaw timi te hi a si. Pastor Stephen McDurchan timi pa nih hin The A Company of Pastor timi cauk pakhat a ṭial i mah cu cauk chungah cun pastor le Khrihfabu ca i thlacamnak timi zawn te ah pastor le Khrihfabu caah kuatkhatnak Korin 13 tiah a ṭial i mah te cu ka vun rel ta lai i cuticun nihin i Pathian bia kan i hrawmmi hi ka donghter lai. Kuatkhatnak Korin a ngan 13 nan theih dihmi kha a si. Mah cucu phundang deuh tein ka vun rel hmanh lai. Pastor nih minung holh a phunphun in a hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh a hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih dawtnak a ngeih lo ahcun pastor holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Pastor nih phungchim thiamnak laksawng a hei ngeih ko hnga i Khrihfabu nih biathuk vialte a hei hngalh dih ko hna hnga. Cun Khrihfabu nih tlangṭhial khawhnak zumhnak zong a hei ngeih ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak a ngeih lo ahcun pastor le Khrihfabu cu zeihmanh an si lo. Khrihfabu nih a ngeihmi thil vialte mi a hei ṭhenh dih ko hnga i pastor nih a pum hmanh khangh awkah aa va pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak an ngeih lo ahcun an caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Pastor dawtnak cu thlachiat a ruat i Khrihfabu dawtnak cu zaangfahnak a ngei. Pastor dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Cun Khrihfabu dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. Pastor dawt cu a thin tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Khrihfabu dawt cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Khrihfabu dawt cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei. Pastor dawt cu ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Pastor le Khrihfabu dawtnak cu a dongh a thiam lo. Profet biachimnak cu um hmanh sehlaw cucu a dih lai. Holh theih lo a um maw cucu a dong lai. Hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai. Zeicahtiah Khrihfabu hngalhnak siseh, pastor te nih chimthiamnak an ngeihmi zong cu siseh, a cheuchum lawnglawng an si. I cu a cheuchum lawnglawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun an loh phung a si ko. Pastor le Khrihfabu cu ngakchia an rak si lio ah an biachim le an thil hmuhning le an ruahning cu an rak ngakchia ngaingai. Atu cu upa an hung si cang i ngakchia ruahning in thil ruah kha an duh ti lo. Khrihfabu le pastor nih Atu i an hmuhmi hi cu thlalang fiang lo chung i an mui mawchial chual in an i hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein an hmuh lai. Atu i an hngalhmi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a hngalhnak a tlin bantukin an hngalhnak zong a tling ve lai. Cun pastor le Khrihfabu caah a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Pathian nih kan chim kan relmi vialte hna tlak ahcun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.